Ah, ne ket ur vuez, Enan. Pe a cargo, c'hoaz hag adare. A bagouez an var o chok brao, kas on ar stal da nitra. Pel zo ma ar c'hwe var ar c'hanvers. Pemplos. Ja. Ar c'hui? Dek bennak. Var secteur ar sport. Ya. A running emaz ra. Gwerzh d'ar pratikoù var eeun. Ja, das mat. Pas zo, j'an un an deus mar klientet a zo o chom er c'hart amañ. Moi, il me fait chom a zar, a augment an en davat. Kichon Banque de France, moi. 5 minutes, ma dedor? Ma digne. Galar hor loskel ar moteur da drei. Vin ket pel for spenos. Ja. A time is money, spense. Ama, 5 minutes. Resis an dein. Kleier trum e mamm po paouez klevout kont a kaouz an atak zo beter Banque de France, pa minut zo. Oh là là là, ket dir fall c'hoaz. Me zo et skuiz gant an ai? Perdra zo da vrein ar moral an dut. A da vreinar business, me l'erdor. Bon, laki do sac'hadreñ, ma Made, c'est marrant, c'est les dirac vraiment à plantatiz. Mais au pet. Marplich. Plantatiz, gout erban e kafe, me zo skuiz, hein? Petra? Rit ket bil, vin ket pel, hein? Time is money, and I want my money back. You. Ha fait deus grevat din, hein? Vraiment, e chom pid erreur vezen da lonka, me meustra. Ya, pider, ya. N'al fer ket plantatiz un tamm just avar, Marplich. Meus ket ronde be a tapet gant ar fliket, hein? A rez e bijon ket ur ie, non? Petra? Ar fliket. Oh, men e ront ket foutre ker, egwelean e peg me meus ur hender o a zo plazet ul. E prefedi, hein? Ba, me meus ba brech ior vin ma mach, hein? Mad. A pez a blijin a vecho e kunugin ineo, hein? C'est a hemaint! Plija dur zo da gaout me l'ardeur, selta. A hemaint, hein? Bodet tout, là. Ya, rit ket bil. Rit ket bil, o. Ronket. Bado ket pel. Emma. Booster longtemps. Attends, pen-lui. Peus ket trawal d'ober vid emmerder un dud a labour, non? Peus ket? Ah, non ket souet, celle. Non ket souet. Bah, quel a tiché labour à de skol, le tamika? Non, mais chez qui?